Начинаем нашу трансляцию. Gelin, dostlarım, buyurun. Kutlayalım çorbacıyı. Eski yılı geçirelim, eni yıla karşı çıkalım. Eski yıla saa ol deyelim, eni yıla ses edelim. Ya ses edelim mi, kardaşlar? Trakya, Trakya evinizä, bu avşam geldik sizä. Büük seläm getirelim, gözäl peetlär söleyelim. Hem sizi selämneer, hem Komrat sizi biler. Ne soluk var alınız, ne kuvet var varınız. Hey çocuklar, geldiklär, kalpaklarda çiçeklär. Toplandık biz bir bölük, hepsimiz dilä yörük. Bir damna durgunalım da bir hey-hey okuyalım. Ama çekedecäkän sizä deeriz, ya bir horuya tutunêrız. Ya oyunu brakınız, bizä kulak kasınız. Çok evlär bu avşam gezdik, çok mayılışlar gördük. Gençlär hepsi konuşêrlar, filcannarlan dokuşêrlar. İhtärlar da dinnenerlär, odnoklassniklär oturêrlar. Çorbacı erken kalkêr, kolunda saata bakêr. Giyer maavi kostümnu, koyêr biyaz galstuunu, da hızlı işä gider. Düşüner, nesä yazêr, gelän yıl için plan düzer. Ki yapsın o plannarı, ya sallayın çannarı. 2017-ci yılda horozlar ötsün sizdä, iş olsun adamnara, işlesin onnar burada. Çok para kazansınnar, uşacıkları kaldırsınnar. Sofrada olsun ekmek, tuz, suvan, şarap, börek. Koyunnar kuzulasın, ineklär bızaalasın, kaymaklar yaalı olsun, piinirlär çetin olsun. Mir olsun bu dünnedä, kardaşlık olsun bizdä, dünnedä olsun birlik, evinizdä dursun şennik. Umutlar tamannasın, işiniz ilerlesin. Çok yıla sizä saalık, eni yılda büük varlık. Hadi şindi, çocuklar, baaralım. Hey! O bizä sevinsinnär uzakta yaşayannar, moldovannar, bulgarlar, hem girgin gagauzlar. Hepsinä saalık kısmet olsun, hepsi şeremet. Ya bak, çocuklar, baaralım. Bol saalık Allah versin, eviniz dolu olsun, ambarlar şatırdasın, paranız sayısız gelsin. Okumaa biz bitireriz, gidecäyken sizä deeriz, как это? Evinizä saalık kısmet. Çok saalık hepsinizä, hem dä uur işinizä. Çorbacıyka, çık bizä, ver kolaç elimizä. Sän dä, annadınız burada. Sän dä, çorbacı. Sän dä, çorbacı, ara cöbündä bizä para. Verin, verin kolacı, öküzlä kremacı. Hey, çorbacı! Hey! Ne geler bizim çorbacı? Стараемся, Гришка. О! Меняю руку, замерзает. Saalık. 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 Noroc. Noroc. Shi sănătos. Shi bucurie. Nasıl pasta var, hepsi söledim. Всё. Всё. Da, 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 da. Allah versin. Yaşasın gagauzlar! Славка, привет! Всем привет! Действительно, просто не успеваю читать комментарии. Всем, кто пересылает и лайкает, отдельный лайк. Снова меняем руку, а то устаём. Штефан, îți place? Ребята, 50 грамм, кто желает? 50. Каждому по 20. Дедушка Мороз. Дедушка Мороз. Не, она такая спокойная, такая, ребёнок такой. Ну, она боязнь, не знаю. Всем желаю крепкого здоровья, мира вашему дому, счастья, благополучия. 17-й год был, чтобы чуть лучше, чем этот, 16-й. С Новым годом! С Новым годом! Да, с Новым. Даже и в теории, что соколаны, сюда же нереально. Действительно приносите радость такой, позитив такой. Взял, aldım, aldım onu eline yani. Giden korkuyor. Мы здесь со всеми. А? А с кем ты, Олежка? Привет, привет. Со всеми. Это весь Facebook видит. Молодец, 20 тысяч просмотров было. Я думаю, что с праздником всех, ребята! Вас видел весь мир. У вас там тоже так хорошо, как у нас. Турция, Америка, Канада. Все лайкали, все писали, все, кто, всем понравилось. Кто на пляже лежал, видели снег. С Румынии даже вот ребята приехали посмотреть вживую. Да? Да. В оригинале. Да, в оригинале. Это вообще отлично. Спасибо. Спасибо вам, что вы приходите, делаете праздник, не забывайте традиции, и нам о них напоминаете. Олежка, мы хоть каждый день, чтобы, в неделю хотя бы один раз, и мы будем посещать вас, ваши дома и ваши... Не только на районе кофе пить, а вот. 100%, Олежка. Саа ol, kardaş. Серый, да? Серый, да, да. Мы сейчас вот здесь вот пойдём к стоку бензина, да, сейчас? Андрей. Где Мария? Açık etti solunu, aç. Hadi. Музыка, музыка. Мы сейчас пойдём туда, потом к моим родителям и потом. Selam oraya, hepsinä. Allah etsin sizä selam. Gagauzlar, Allah etsin sizä saalık, kısmet, bereket, annaşmak hem tatlı laf. Hepsini birbirinizi sayasınız. Neredäsiniz, gagauzlar? Dünnedä ölä bir naţiya, ani birlik olsun herkerä. Allah etsin dä burası sizä birlik. Saalık. Saalık. Birliktä. Ленка, и тебя видно, зайка? Да. Оператору сегодня не наливают, ему нальют позже. Что-то видео, а ну включи видео. Maşa, gidersin olsa çalar, olsa yapar. Включай видео. Çocuklara нормально. Elini ver bana, gel kardaşım. Naşı getirdim sana, al kardaşım. İi iç, gül, oyna. Sar kardaşım, kolunu boynuma, sev kardaşım. Canım sevda yoluna tap kardaşım. Bütün insannara. Dünneyä geldik bir kerä, kavgayı bırak, hergün bu sözümü sölä. Sevdikçä güllär kel-kelä, mutluluklar bir olsun, kal birliktä. Dünneyä geldik bir kerä, sözümü bırak, hergün bu sözümü sölä. Sevdikçä güllär kel-kelä, mutluluklar bir olsun, kal birliktä. Давай, Ольга, чуть-чуть ты поснимай. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa, yaşa, Yaşa gagauz halkı! Çok ii yıl. Олежка, он... Давай. Ha, çok saa olun hepsinizä. Saa olun, çocuklar. Hepsi geçti gözäl.